Hello, good afternoon, everyone. Good afternoon. Welcome to Only Competition. Welcome. Ahi goisu ami next part or logot. Jot ami practice korim. Guwahati High Court ot kene dhornor question ahibo pare. So now what are we doing? PYQ already discussion kora hoi gol. Ita ami koribole goi aso. Kene dhornor question apuni expect koriba pare 1st of February. Now 1st of February pare aru eta kotha mur monot porin joa kali Guwahati High Courtor ako bahut gita poster karone forms already he hoi goise live hoi goise link so apuni form fill koriba pare ji hokol graduating student hoy mane apuni graduation koi loise tente apunar karone I think judicial assistant buli eta post ahise let me write it down judicial assistant buli eta post ahise hetur karone apuni apply koriba pare aru ji hokol student APSC grade 4 or পৰীক্ষা দিছিলে মানে আপুনি 8th পাস হয় বা 9th পাস হয় হিহতৰ কাৰণে আহিছে আপোনাৰ MTS মাল্টিটাস্কিং স্টাফ ৰাইট সো হেতুৰ কাৰণে আপুনি ফৰ্ম ভৰিব পাৰে আই থিংক মাল্টিটাস্কিং স্টাফৰ 26 টা ভ্যাকেন্সি আছিল আৰু জুডিশিয়াল এসিস্টেন্টৰ 8 টা তাৰে ভিতৰত আৰু কম্পিউটাৰ এসিস্টেন্ট বুলি এটা পোষ্ট আহিছে তাৰে দুটা ভ্যাকেন্সি আছে সো হেতুৰ কাৰণে আপুনি ফৰ্ম ফিল কৰিব পাৰে 9 তাৰিখৰ পৰা লাইভ হৈ গৈছে প্লিজ এবাৰ এই বুলি আপুনি নথব যে বহুত কম ভ্যাকেন্সি আছে আমি ফৰ্ম ফিল নকৰো বিকজ 80% অফ দি ষ্টুডেন্টছে হে কাৰণে ফিল নকৰে আৰু আপুনি দেখি পাব বহুত গিটা ইউটিউব চ্যানেলৰতো এটো কথা কোৱা নাই যে গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ এগিটা পোষ্ট আছে সো ইমান বেছি ইনফৰমেশন ভাইরাল হোৱা নাই সো হে কাৰণে আপুনি যদি ভাবি আছে গুৱাহাটী হাই কোৰ্ট বা জেৰ কাৰণে আপুনি অলৰেডি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে তেন্তে বেছি আপুনি প্ৰিপেয়াৰ কৰিবই নালাগে বিকজ জুডিশিয়াল এসিস্টেন্টত মই আপোনাক যোৱা কালিতে কৈছিলো প্যাটাৰ্ন টু সেমে হয় হে অসমীয়াত 20 মাৰ্কছৰ কোৱেশ্চন আহিব তাৰে ভিতৰত 8 আপুনি সিকিউৰ কৰিব লাগিব হে আপোনাৰ ইংলিশ আহিব হে ৰিজনিং হে ম্যাথছ হে জিকে জিএস আহিব সো देयरफॉर যেহেতু আপুনি গুৱাহাটী হাই কোৰ্ট জেৰ কাৰণে অলৰেডি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছে বা কৰি থৈছে জুডিশিয়াল এসিস্টেন্টৰ কাৰণে বেছি পৰিশ্ৰম কৰিব নালাগে সো ফৰ্মটো ভৰিয়ে থৈ দিওক উইথ দ্যাট পাৰ্টিকুলাৰ ইনফৰমেশন লেটস স্টাৰ্ট উইথ দ্য সেশন আমি প্ৰ্যাকটিস সেশন আজি আনিছো ইউটিউবত যি অকল ষ্টুডেন্টে জয়েন কৰিছে প্লিজ এবাৰ লাইক কৰি দিয়া আৰু সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা অনলি কম্পিটিশনক এতিয়া লৈকে যদি আপুনি সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই ঠিক আছে লেটস স্টাৰ্ট উইথ দ্য ফাৰ্স্ট পাৰ্ট অফ দি কোৱেশ্চন 12 পাস ন 12 নহয় 10th পাসও নহব একচুয়ালি MTSৰ কাৰণে যদি আপুনি চাবলৈ যায় মই বহুত এক্সটেন্সিভলি নোটিফিকেশনটো পঢ়িলো তাতে লেখা আছে যদি তাতে লেখা আছে যদি আপোনাৰ 10th পাস থাকে নহয় ইউ আৰ নট এলিজিবল এলিজিবল নহয় সো देयरफॉर লাগিব 8th পাস বা তাতকে হায়াৰ কিন্তু আপুনি 10th পাস হ'ব না লাগে সো এটো ম্যাথছৰে কোৱেশ্চন হৈ গল এটা ৰেঞ্জ দি দিছে আপোনাক সো ৰেঞ্জ তো আপোনাৰ কি 8th ৰ পাৰে 8 পাস হলেও চলিব আৰু এটো আপোনাৰ ৰেঞ্জ ঠিক আছে x is the range that means আপোনাৰ 8 পাস বা 9 পাস 10 পাস হলে নহয় ওকে মুভিং অন টু দা নেক্সট পাৰ্ট মানে কোৱেশ্চনছ লৈকে গুছি আহো The first question is to turn a blind eye. Joa kali I think jitu idioms and phrases or class asile tateo ami etu idiom koisu to turn a blind eye. So basi homay yate ami discuss nokoru to turn a blind eye mane ki hoy that ei matro mozakir moi apunak koi disu tare answer to anyways বেছি পঢ়ি লৈছো লাগিল ওকে নহয় বেছি পঢ়া নাই মই কৈ আছো ঠিক আছে যি অকল গ্ৰেজুৱেট ষ্টুডেন্ট হয় হিয়তৰ কাৰণে এটা বহুত ডাঙৰ সুখবৰ আজি পুৱা মামাই দি গৈছে হেতুৰ কথাও ডিসকাস কৰিম অলপমান টু টাৰ্ন আ ব্লাইন্ড আই মানে কি হয় টু ইগনোৰ সামথিং ইন্টেনশনালি আপুনি যদি কিবা এটা বস্তু ইগনোৰ কৰি দিয়ে ইন্টেনশনালি তাক কি বুলি কোৱা হয় টু টাৰ্ন আ ব্লাইন্ড আই destitute শব্দটো আপুনি বহুত শুনিছে ইংলিশ নিউজ যদি আপুনি চাই তেন্তে destitute শব্দটো আপুনি শুনিছে সাগে destituteৰ মানে কি হয় what do you mean by destitute good afternoon sir good afternoon swapna good afternoon হকুলোকে জুৰিতি প্ৰীতম পল্লৱী good afternoon what do you mean by destitute মানে extremely poor দৰিদ্ৰ বুলি যেটো কয় extremely poor right so extremely poor manu ki hoy extremely poor manu hoy needy apuni jar help koribo lage so therefore the correct answer is option B yes
yes destitute mane hobo apunar needy. Moving on to the next question. If someone say to pull someone's leg, mane apuniye jodi koy pull someone's leg, what do you mean by pull someone's leg? Pull someone's leg mane hoy prank kora, simple. To pull someone's leg mane hoy prank kora. Aru ei bostu to apuni sobse beshi bosorot ketia dekhi pae? Ei bostu to sobse beshi apuni dekhi pae 1st of April. Right? Prank koro, joke koro. So small jokes, pranks hetuke ami pull someone's leg buli koy. To tease or joke with someone. Option C is the correct answer. The witness was required to dash the details before submitting the report. Etu a question ami agote koiso. The witness was required to dash the details before submitting the report. Report to submit ko agot jane Zubindar case charge sheet submit koise na police hene dhorne charge sheet submit ko agot ji kita witness loise jitu evidence asile he evidence to ebar witness check koribo lagibo aru check korak ami ki buli ko ami ko verify. Yate certify hoi gol hoy jodi ami yes konobai certify dise niki April Fools নাই সবে ভেৰিফাই দিছে যদি আপুনি সাৰ্টিফাই বুলি কয় সাৰ্টিফাই মানে আপুনি এটা অথৰিটি হ'ব লাগিব অথৰিটি হে সাৰ্টিফাই কৰিব পাৰে সাৰ্টিফাই মানে কি হয় সাৰ্টিফাই মানে এসিউৰেন্স ৰাইট আপুনি 100% এসিউৰ কৰি দিছে যে এটো বস্তু অৰিজিনাল হয় হেতুকে আমি সাৰ্টিফাই বুলি ক ৰাইট সো দ্য কাৰেক্ট আনসাৰ হিয়াৰ উইল বি অপশন এ ভেৰিফাই মুভিং অন টু দ্য নেক্সট কোৱেশ্চন select the word which is the nearest meaning to dogmatic. Dogmatic শব্দ আপুনি জেনাৰেলি শুনি নাপায় বলিউডতো শুনি নাপায় কিন্তু হলিউডত কিছুমান মুভিত আপুনি দেখি পাব dogmatic শব্দটো কোৱা হয় now what do you mean by dogmatic dogmatic মানে হয় আপুনি নিজৰ অপিনিয়নৰ ওপৰত স্থায়ী ভাবে থিয় হৈ আছে বেলেগে কি কৈ আছে হেতু আপুনি কথা শুনা নাই জেনাৰেলি ডগমেটিক শব্দটো আমি নেগেটিভ সেন্সত ইউজ কৰো ঠিক আছে ডগমেটিক মানে হয় এক্সেসিভলি অপিনিয়েটেড ইন্ডিয়াত আপুনি বহুত মানুহ এই দেখি পাব জনে একদম ডগমেটিক হয় মানে এক্সেসিভলি অপিনিয়েটেড হয় আপোনাৰ কি অপিনিয়ন হে অপিনিয়নটো শুনিব নোখোজে হিহতে যদি কিবা এটা পলিটিক্যাল পাৰ্টিক সাপোর্ট কৰে হে পলিটিক্যাল পাৰ্টিটোৱে যদি কৈ দিয়ে যে ওয়েষ্টৰ পায় সান ওলাই আপুনি কিমানো বুজাই লক নহয় ইষ্টৰ পায় সান ওলাই হিহতে মানিব নোখোজে হেনে ধৰণৰ মানুক আমি কি বুলি ক ডগমেটিক বুলি ক অপশন বি ইজ দা কারেক্ট আনসার সো dogmatic means having strong opinion without considering others view বেলেগৰ view আপুনি কনসিডাৰে নকৰে তাক আমি dogmatic বুলি ক moving on to the next question to get cold feet এটো আমি আগতে কৈছো like Trump okay to get cold feet stubborn yes ekdam correct stubborn বুলি কব পাৰো অপূৰ্বা একদম correct কৈছা মৃন্ময় to like Trump ঠিক আছে to get cold feet মানে হয় কিবা এটা কাম স্টার্ট কৰা আগত যেটা আপোনাৰ নার্ভাস এনার্জি জানে ADRE next ADRE 3.0 যেটা আহিব তাৰে প্ৰিলিমছ তো আপুনি কি কয় ক্লিয়াৰ কৰিয়ে লব এটো তো মোৰ বিশ্বাসে আছে প্ৰিলিমছ তো ক্লিয়াৰ কৰাৰ পিছত আপোনাৰ স্কিল টেষ্ট থাকিব আৰু স্কিল টেষ্টৰ পাৰত জি অকল ষ্টুডেন্টে গ্ৰেড 4 ৰ পৰীক্ষা দিব ইন্টাৰভিউ এটা দিব লাগে সো ইন্টাৰভিউৰ আগত আপোনাৰ কি থাকে বুকু ধম ধম কৰে সো হেতে আপোনাৰ বুকটো ধম ধম কৰি থাকে What is that? Adrenaline kyo increase hoise? Kyo apunar heart rate to increase hoise? Because you have that nervous energy. Aru he nervous energy kami ki buli ko to get a cold feet to feel nervous or scared. Stage performance se pehle yes stage performance or agot. Now eta notun prokarar question anisu eta torture meaning direct apunak hudi dile apuni answer di dile hoy jodi ma apunak synonym hudi loy tetao apuni answer di dile hoy this is a new type of question which is generally used in banking exams torch শব্দটো দিছে আৰু তাৰ পিছত তিনিটা সেন্টেন্স ইয়াতে দি দিয়া হৈছে আপুনি কব লাগিব
টৰ্চ শব্দটো কোনগিটা সেন্টেন্সত কাৰেক্টলি ইউজ কৰা হৈছে মই অটৰাই দিছো আপুনি সেন্টেন্স গিটা পঢ়ি লওক The mob tried to torch the whole building but the police arrived on time. When camping in jungle, a torch or lantern is must to have. Torch buildings in rage is a crime whether done by a mob or a person. J interview stage 3 agote koibo ekdam correct. Which of these sentences are correct? ধুনিয়াকে পঢ়িব মই আপোনাৰ কাৰণে পঢ়িও দিছো আপুনি একবাৰ নিজে পঢ়ি ফেলে কব জাস্ট ৰানিং কৰি আহিলো আচ্ছা ঠিক আছে বিকাশ ওকে নাও কনফিউজন আমাৰ মাজত থাকিব পাৰে যে অপশন বি হবনে অপশন ডি মানে যেটো থাৰ্ড স্টেটমেন্ট দিয়া আছে এই থাৰ্ড স্টেটমেন্টটো কারেক্ট হয় নে নহয় The answer is third statement is not correct. Almost correct বুলি কব পাৰো আমি কিয় টৰ্চ বিল্ডিংছ নহয় ইয়াতে টৰ্চ আমি কেনে ধৰণে ইউজ কৰি আছো টৰ্চ ৰং ইউজ কৰা হৈছে এতে হ'ব লাগিছিলে টৰ্চিং বিল্ডিংছ মানে জুই লগোৱা প্ৰসেছক আমি কি বুলি কওঁ টৰ্চিং বুলি কওঁ ৰাইট জুই লগোৱা প্ৰসেছটো সো টৰ্চিং বিল্ডিংছ বুলি হ'ব লাগিছিলে টৰ্চ বিল্ডিংছ নহয় বাকি ইয়াতে টৰ্চ जितु लेखा আছে মানে জুই লগাই দিছে the mob tried to torch the whole building মানে গোটে বিল্ডিং টু জুই লগাবা খুজিছিলে কিন্তু পুলিশটো আহি গল সেকেন্ড যেটো আপোনা সেন্টেন্স আছে তাতে টর্চ কেনে লাইটৰ কাৰণে যেটো টর্চ আমি ইউজ কৰো হে টর্চটোৰ কথা পাতা হৈছে সো অপশন স্টেটমেন্ট নাম্বার 1 স্টেটমেন্ট নাম্বার 2 এই দুইটা কারেক্ট হয় স্টেটমেন্ট নাম্বার 3 আমাৰ কারেক্ট নহয় the correct answer is option B perfect মই ভাবিছিলো আপোনালোকে ডি বুলি দিব বাট ঠিকে আছে The counsel dashed the court's attention to the contradictions in the witness statement. The counsel what? Invited to, invited on, invited at, ne invited. Now, joagali, I think Preetame koisile sir fixed preposition or anibo. Fixed preposition or logot aru eta bostu bahut besi important hoise that is phrasal verbs. So phrasal verbs ei karone moi kisuman question phrasal verbs oro aniso aru kisuman fixed preposition oro aniso. কি হ'ব লাগে option A yes the correct answer is the counsel invited to the court now invited to মানে কি হয় catch someone's attention or call someone's attention কাৰোবাৰ attention যদি আপুনি grab কৰি লৈছে বা grab কৰিব try কৰি আছে someone's grab কৰিবলৈ খুজি আছে হেতুক আমি কি বুলি কওঁ invited to right the counsel invited to the court's attention to the contradictions in the witness statement option A is the correct answer if someone has their head in the clouds murtu akahot ase right what does it mean ki hobo meaning invite to kone kole eto Manas okay yes to have their head in cloud mane hopun sai khub bhal bai hopun sai khub besi bhal pai kaam korat iman besi agroh nai right so they are daydreaming or not paying attention tare zamin parot je darshile ki kori thake daydreaming kori thake so that we can for that person আমি কব পাৰো daydreamer হয় বা has his head on the cloud মানে আপুনি সপোন চাই আছে ADR যেটা ওলাব মই প্ৰথম স্টেজত একদম ফালি দিম সেকেন্ড স্টেজত ফালি দিম থাৰ্ড স্টেজত ফালি দিম যে এৰ কাৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰা নাই মক টেষ্ট দিয়া নাই আপোনালোকে কিন্তু আপুনি ভাবি আছে যে মই তো গোটে পঢ়িছো মই ফালি দিম স্টেজ 1 2 ইন্টাৰভিউ তো হে কৰি দিম জিও হক right কিন্তু আপুনি নিজকে টেষ্ট কৰা নাই so therefore I will say ki আপুনি কি কৰি আছে daydream কৰি আছে your head is in clouds the correct answer is that they are dreaming or not paying attention the idiom means someone is not concentrating on what's happening jitu hobo lage jitur uporot apunar concentration ba focus thakibo lage tare uporot apunar focus nai moving on to the next question been recovered for their
astonishment, the explorers realized that the problem was easy to solve. Spot the error. Oh, actually, spot the error, yes. Spot the error, no, actually, sentence improvement বুলি ক'ব পাৰো আমি. Because improved sentence দিয়া আছে এটা. Sentence improvement or question হয়. Being recovered from their astonishment, the explorers realized that the problem was easy to solve. Option B. Yes. The correct answer is having recovered from. Having recovered from their astonishment, the explorers realized that the problem was easy to solve. Having plus verb or third form. কিহৰ কাৰণে use কৰা হয়? Having plus verb or third form. কিহৰ কাৰণে use কৰা হয়? It is active perfect participle. Moving on to the next question. Yes. Select the word nearest to the meaning of evoke. Evoke কৰা যে কয়. Revoke নহয় দে, evoke. Evoke মানে হয় to summon. কিবা এটা বস্তু মনত পেলোৱা, মাইণ্ডত ৰিকল কৰা, হেতুক আমি ইভোক বুলি কওঁ. ইভোক আ থট প্ৰসেস বুলি কোৱা হয় যে. So the correct answer কি হ'ব? Call forth. Yes. The correct answer is option C. Call forth. Evoke means to bring or recall to the conscious mind. মানে আকৌ মনত পেলোৱা, হেতুক আমি কি বুলি কওঁ? ইভোক বুলি কওঁ. Moving on to the next question. To face the music. এটো আমি আগতে কৈছো. To face the music or meaning কি হয়? To face the music মানে আপুনি কাণ্ডটো কৰি দিলে. Now কাণ্ডৰ পিছত যিটো তাৰ ৰিজাল্ট আছে, নিউটনৰ থাৰ্ড লয় কি কৰে? Every action has an equal and opposite reaction. মনত আছে নহয় নিউটনৰ থাৰ্ড ল কি আছিলে? নিউটনৰ থাৰ্ড ল আছিলে every action has an equal and opposite reaction. So a is to equal and opposite reaction apuni face koribo laga hoy ase, hetuke ami ki buli ko? Hetuke ami to face the music buli ko. Mane to confront the consequences of your action. Apuni jitu action, apuni jitu kando koi aise, tare jitu result ase, he result to e ki hobo? Face the music. Moving on to the next question. I complimented him for his success in the examination. Now, where is the change? Change to quote koribo lagibo. I complimented him for his success in the examination. কোড কৰিব লাগিব চেঞ্জ টু, ঠিক আছে. আপোনাৰ আনসাৰটো মই মানি লৈছো, অপশন বি কৈছে না, অপশন বি টো লক কৰি দিছো. অপশন বি টো লিখিম ক'ত? কোনোবাই মোক যদি সেন্টেন্সটো লিখি পঠাই দিয়ে তেতিয়া বেছি ভাল হ'ব. Where is the change? মানি লৈছো অন হয়, কোনোবাই সি কৈছে, নহয় নহয় সি নহয়, অন. বেছি ভাগে অন কৈছিলে সেইকাৰণে অন লিখিছো. Where should I write that on? On to ক'ত? Complimented or পিছত on লিখি দিও নেকি? I complimented on him for his, এটো তো কারেক্ট নহয়. ক'ত ইউজ কৰিব লাগিব? Yes, for or জাগাত আপুনি ইউজ কৰিব লাগিব. For to যদি আমি অটৰাই দিও, ইয়াৰে জাগাত আমি কি লিখিব লাগিব? ইয়াৰে জাগাত আমি লিখিব লাগিব
because complementor logot ami ki use koru complementor logot fixed preposition eta use kora hoy that is on kiba eta bostur uporot jodi apuni praise koribole goi ase in that particular case complimented for ba complement for complimented about complimented at nohoy it will be complimented on I complimented him on his success in the examination so the correct answer is option B quote lagibo etu bostu gom paba lage the correct answer is option B select the word nearest to the meaning of exorbitant exorbitant synonym ki hobo on his success correct for jagat on congratulations yes. exorbitant example মই আপুনি কোত ইউজ কৰিব পাৰে হেতু মই আপোনাক কৈ দিও exorbitant use কৰিব পাৰে যেটা আপুনি বাজাৰত কেসাৰ কিনিব saffron কিনিবলৈ যায় saffron কিনিবলৈ যেটা আপুনি যাব 1 কেজি saffron কিনিব পাৰিব জানো নোৱাৰে because 1 লাখ 2 লাখ 3 লাখ কে দাম 1 কেজি ৰে so therefore অলপে কিনিব পাৰে so যেটা আপুনি কেসাৰৰ দাম হুদিব গলে কি কব it is the price is exorbitant now what do you mean by exorbitant exorbitant মানে হয় unreasonably high unreasonably high price so ki hobo lage yare answer it is option B excessive excessive is the closest synonym perfect synonym nohoy closest synonym hobo option B is the correct answer unreasonably high in price or amount exceeding normal limit ke bahirot for example petrol price jeta bahai die government apuni dekhi pai na kiman hangama hoy jay iman petrolor dam kyo bahi goise petrol ki koy world to petrol dam kom hoy ase apuna petrolor price to iman kyo bahi ase so hitue hoy apuna exorbitant use excessive pricing correct pritam hobo hetu sentence is correct grammatically correct hoy not sleep a wink মনত আছে নে এডিআরই 2.0 ৰিজাল্ট দিয়াৰ আগতে এক সপ্তাহ আগতে আমাৰ সিএম স্যাৰে কৈ দিছিলে যে ৰিজাল্টটো 10 অক্টোবৰত দিয়া হ'ব 10 না 8 অক্টোবৰ কিবা এটা দিন দিছিলে ন 10 অক্টোবৰত দিয়া হ'ব সো যি সকল ষ্টুডেন্টে স্কিল টেষ্ট দিছিলে বা ইন্টাৰভিউ দিছিলে হিহতে 10 অক্টোবৰৰ ৰাতি সৰি 9 অক্টোবৰৰ ৰাতি not sleep a wink হৈছে হিহতৰ লগত মানে হিহতে hubo pane not to not sleep at all ekbaro mane hubo pane tuponi aha nai mur result ot ahibo ne nahe naam to mur roll number to ahibo ne list ot he kotha to চিন্তা ভাবনা আপোনাৰ চলিয়ে থাকে এক্সামৰ আগতে এটো বহুত বার হয় সো হেতুৰ কাৰণে আপুনি মনত ৰাখিব যে এক্সামৰ আগত যিমান হুনকালে পাৰে হিমান হুনকালে হুই লব because there is nothing to solve 1 ফেব্ৰুৱাৰীৰ আগত মানে আপোনাৰ 31st jan যেটো থাকিব তাতে you don't have to start anything new নতুনকে একো পঢ়িব না লাগে নতুনকে একো বুজিব না লাগে যিখিনি পঢ়িছা যিখিনি ৰিভাইজ কৰিছা যিখিনি কৰিছা হিখিনি এক্সামত আহিব হে বুলি ভগৱানক এবাৰ প্ৰাৰ্থনা কৰিবা আৰু ৰাতি 9টা বজাতে হৈ যাবা ধুনিয়াকে ৰাতিপুৱা 8 ঘণ্টা স্লিপ লবা ধুনিয়াকে ৰাতিপুৱা উঠিবা আৰু এক্সাম দিবলৈ যাবা সব মঙ্গলে হ'ব ঠিক আছে so the correct answer is option C to not sleep at all unable to sleep is the meaning of to not sleep a wink which connector best joins these sentences so sentence 1 dia ase sentence 2 ma mark kori disu apunar karone ei duita sentence ok kontu connector e bhal dore join koribo paribo the doctor said that he doesn't think Neha has any serious behavioral problems she will make her go through some test for the same ei duita sentence ok কোনে জয়েন কৰিব পাৰে yes
The correct answer is option A. Nonetheless, ba ete jodi aru eta option thakile hoy nevertheless. এই দুইটা option apuna correct hol hoy. The doctor said that he doesn't think Neha has any serious behavioral problems. এটো হল ডক্টৰৰ থিংকিং which is positive যে নেহাৰ ভিতৰত এনে ধৰণৰ একো বিহেভিয়াৰেল প্ৰবলেমছ নাই হেতু মোৰ থিংকিং হৈছে মানে ডক্টৰৰ থিংকিং হৈছে ষ্টিল ডক্টৰে কি কৈছে যে মই ষ্টিল কিছুমান টেষ্ট তেখেতৰ কাৰণে লিখি দিছো বা কৰিম তেখেতৰ ওপৰত মানে এটা হল পজিটিভ এটা হল নেগেটিভ এই কন্ট্ৰাষ্টটো শো কৰিবলৈ কোনে লিখিছে কন্ট্ৰাষ্ট ইয়েস গায়ত্ৰী এই কন্ট্ৰাষ্টটো শো কৰিবলৈ আমি nonetheless ইউজ কৰিব পাৰো বা nevertheless use কৰিব পাৰো দুইটা আপোনা কি কন্ট্ৰাষ্ট শো কৰি আছে সো nonetheless ৰ মিনিং কি হয় in spite of এটা আমি ইউজ কৰিব পাৰো in spite of doctors thinking that Neha has any serious behavioral problems she will make her go through some test so etio in spite of apuni use koribo pare so the correct answer will be option A. Moving on to the next question. If someone throws in eto to bahut bar koiso throw in the towel mane jiokal student e ekdam maharati jete start hoisile maharati start huate kiman student asile amar tat mane live saboloi 200 টা স্টুডেন্ট আহিলে 100 টা স্টুডেন্ট আহিলে তাৰে ভিতৰত কিছুমানৰ ADRE 2.0 আহি গল দামটো কিছুমানৰ অহা নাই আৰু হিয়তে কি কৰিছে they have thrown in the towel now throw in the towel মানে কি হয় বগা পটকাৰ মিনিং কি আছিল so boga potakar meaning ki west pakistan e india agot jitu koisile that is the meaning of boga potaka that is surrender right throw in the towel mane hoy to give up option B to give up right surrender yes surrender give up. Moving on to the next question. Acha next question ko agote ma apuna koisilu na graduate students or karone eta hu khobor ase ji hokol graduate student ase apuni to one day exam or karone mane jene ADRE exam hoi gol SSC exam hoi gol etur karone to prepare koi ase ene dhorone jodi apuni APSC er karone prepare koibo khujise in that particular case amar tat eta YouTube channel ase Only Competition APSC boli please follow koibo তাতেও আপুনি পলিটিৰ ধুনিয়া ক্লাস গৈ আছে হিষ্ট্ৰীৰ ধুনিয়া ক্লাস গৈ আছে সায়েন্স এন্ড টেক ইকোনমিক্স বহুত গিটা ক্লাস গৈছে আৰু প্ৰিভিয়াস ইয়াৰ পেপাৰ বিলাকো ডিসকাস কৰা হৈছে সো হে কাৰণে আপুনি তাৰ পৰাও শিকিব পাৰে যদি আপোনাৰ তাত ইমান বেছি পইচা নাই যে মই APSC ৰ কাৰণে ডাঙৰ কোৰ্স মই দেখি পাইছো বহুত গিটা কোচিং সেন্টাৰৰ নাম নলও বাৰু কিছুমান কোচিং সেন্টাৰে দি আছে আপোনাক 40000 ৰ কোৰ্স 50000 ৰ কোৰ্স সো ইমান বেছি পইচা অফ কোৰ্স আমাৰ তাত নাই সো ইউটিউবৰ পৰা যদি আপুনি শিকিব খুজিছে তেন্তে Only Competition APSC বুলি এটা চেনেল আছে ফ্ৰীতে আপোনাক APSC ৰ কাৰণে কেনে ধৰণে প্ৰিপেয়াৰ কৰিব লাগে তাৰে গাইডেন্স দি আছে ইটা লৈকে যদি আপুনি সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই তেন্তে সাবস্ক্ৰাইব কৰি লব আৰু সাবস্ক্ৰাইবৰ পাৰে মনত পৰিছে যি অকল ষ্টুডেন্টে আমাৰ ইটা ভিডিওটো চাই আছে মোৰ ভিডিওটো চাই আছে লাইক কৰা নাই যদি এবাৰ লাইক কৰি দিয়া আৰু যদি সাবস্ক্ৰাইব কৰা নাই তেন্তে প্লিজ ডু সাবস্ক্ৰাইব টু Only Competition Assam. Moving on to the next question. Positive just recently এটো question মই আপোনাৰ লগত ডিসকাস কৰিছিলো positive synonym সুধিছে ইয়াতে last time মই antonym সুধিছিলো এবাৰ synonymত ও না antonym এ সুধিছো সৰি positive antonym সুধিছো মই synonym বুলি ভাবি আছিলো সো positive antonym হুদা হৈছে positive মানে কি হয় positive মানে হয় আপোনাৰ positive মানে হয় scarcity right shortage অলপমান যদি আমি if we look a little far tita poverty buliyo kobo paro kintu these are your synonyms etu hobo synonym ami ki bisai asu antonym so positive mane kom jeta apunar tat lagat ke kom ase hetuk ami positive buli ko scarcity
লাগাতকে বেছি যদি আপোনাৰ তাত থাকে তেতে আমি কি বুলি কম abundance যেতে যেনে চেৰাপুঞ্জিৰ যদি আমি কথা পাতো চেৰাপুঞ্জিত কি বুলি কোৱা হয় লাগাতকে বেছি বৰষুণ হয় সো লাগাতকে বেছি বৰষুণ হোৱা মানে abundance right excessive yes excessive the marriage the marriage ceremony took place in this very hotel that last Saturday tell me what should be the answer any correction required a statement to correction lage niki huge yes Pritam correct the marriage ceremony took place in this very hotel last Saturday মই তো অসম কম্পিটিটিভ জবৰ কাৰণে 34 ফৰিদুল এবাৰ তোমাৰ তাত যদি মোৰ নম্বৰ আছে মোক এবাৰ কল কৰিবাচোন আই ওয়ান্ট টু নো দিস মই তো শুনিব খুজিছো বাৰু বিকজ আই ডোন্ট ওয়ান্ট টু ৰিপিট দিস কাইন্ড অফ মিস্টেক এনে ধৰণৰ মই কৰা নাই ফাৰ্স্ট অফ অল এই কমেন্টটো যে লিখিছে মই কৰা নাই দে ফৰিদুল মই কৰা নাই বুলি কমেন্টত লিখি দিবা দে আৰু জনে কৈছে সেই মিস্টেকৰ পৰা শিকাটো বেছি ভাল নহয় নিজে কৰিব নালাগে তেতে what should be the answer and the correct ba আজি যে ফাসা নাই বা সবে নো কারেকশন ভেরি নাইস यस নো কারেকশন আপনা লক একদম ধুনিয়া ধুনিয়াকে আনসার দি আছে ইংলিশত কাৰোবাৰৰ প্ৰবলেম নাই মই ভাবিছিলো আপুনি ফাসি যাব the marriage ceremony took place in this very hotel last Saturday is grammatically correct এতে একোই চেঞ্জ কৰিব নালাগে কিন্তু এই কোৱেশ্চনটো আনা হৈছে for a very specific word that is very now generally very acts as a adjective very যদি শব্দটো আমি চাও very is what very এটা adjective হয় জানে Taj Mahal is a very beautiful monument. Now, ete jodi moi very to auto-I diu, still English sentence is correct. Taj Mahal is a beautiful monument. But very to e ki koi ase, very to e apunar sentence or increase koi ase ki, increase koi ase beauty to. Now, a to very je ma likhisu, aru uporo sentence or jitu very lekha ase. Are they same or are they different? এই দুইটা ভেরিৰ মাজত পাৰ্থক্য আছে নে are they same similar হয় দুইটাৰ মাজত পাৰ্থক্য আছে মই কৈছো ওকে এই দুইটা ভেরিৰ মাজত পাৰ্থক্য আছে এটা পাৰ্থক্যটো কি এই যে প্ৰথম ভেৰিটো লেখা আছে এই ভেৰিটোৰ মানে হৈছে exact exact what do you mean by exact কিছুমান টাইম আমাৰ হয় নহয় আমি কি কয় এটা গান মনত কৰিব চেষ্টা কৰি থাকো কিন্তু আমাৰ মাথাত লিৰিক্সটো নাহে অকল মিউজিকটো আহি থাকে আমি জাস্ট মিউজিকটো শুনি থাকো কিন্তু গানটো মনত নপৰে আপুনি যদি গুগলকো উদে গুগলে গম নাপায় ভাই কোনটো গানৰ কথা কৈছে কৈ বলে কোনটো গান একো গান নাই তাৰ পিছত এবাৰ ৰাস্তাত আপুনি যেটা গৈ আছিল হে গানটো শুনি পালে আৰু আপুনি একদম ও দিস ইজ দা ভেরি সং which I was looking for মানে এই এক্সাক্ট সংটো মই বিচাৰি আছিল সো এটু ভেরি মিনিং হৈছে দ্যাট নাও এই বেলেগ ভেরিটোৰ মানে হৈছে খুব তেখেত খুব ধুনিয়া হয় she is very beautiful খুব যেটা আমি কম তেতে এটু অ্যাডভার্ব নিচিনা অ্যাক্ট কৰিব is this adverb a very to adverb হয় is it or not is it exact লিখিছো is this adverb or not এবাৰ মোক জনাই দিয়ক sentence increase কৰে sentence increase নহয় beauty to increase কৰে now is this very an adjective or an adverb this very is a adjective a very to আপোনাৰ as a adjective আপোনাৰ act কৰি আছে কেনেকৈ ধৰি পালো মই adjective হয় কেনেকৈ গম পালো মই adjective আমি গম পাবা পাৰো অকল এটা রুল মনত ৰাখিব লাগিব মহাৰাতিত মই আপোনাক রুলটো কোৱাইছিলো adjective এটা সেন্টেন্সত ধৰিব লাগিলে বহুত ইজি মাছ মাৰাতকৈ ইজি
এডজেক্টিভ সদায় নাউনৰ লগত থাকিব সো নাউনৰ লগত যেটা অ্যাটাচ আছে আৰু নাউনৰ আগত থাকিব সো নাউনৰ আগত আছে নাউনৰ লগত আছে নাউনক ডিফাইন কৰি আছে very hotel so therefore this is an adjective it is not an adverb নহয় adjective হয় এটো hotel noun হয় বহুত ধুনিয়া সেই কাৰণে এই কোৱেশ্চনটো আনা হৈছিল moving on to the next question a night owl hall burning the midnight oil hole almost means the same almost exactly নকও মই almost means the same burning the midnight oil or meaning কি আছিল burning the midnight oil মানে হয় আপুনি ৰাতি লৈকে বহুত ৰাতি লৈকে কাম কৰি আছে এটা দুটা তিনিটা বাজাৰ লৈকে পঢ়ি আছে হেতুকে আমি burning midnight oil বুলি কম night owl মানে কোন হয় night owl হল আপোনাৰ ঘৰৰ চকীদাৰ গোটে ৰাতিটো জনে নুহুৱে তাক আমি নাইট আউল বুলি কওঁ ৰাতি কোন কোন নুহুৱে ৰাতি ষ্টুডেন্টে নুহুৱে বেমাৰ যাৰ হৈ থাকে হি নুহুৱে চকীদাৰে নুহুৱে আৰু প্ৰেমী বিলাকে নুহুৱে সো হিয়তক আমি কি বুলি কম আ নাইট আউল আ পারসন হু wakes up before sunrise নহয় a person who sleeps early stays up late a person who loves birds so the correct answer is option C a person who stays up late work on late night yes ময়ো হয় সো অবন্তিকা আপুনি স্টুডেন্ট হয় না না এই চাৰিটা ক্যাটেগৰীৰ ভিতৰত আপুনি যিটো ক্যাটেগৰীত পৰে আপুনি নাইট আউল প্ৰেমী হ'ব পাৰে চকীদাৰ হ'ব পাৰে স্টুডেন্ট হ'ব পাৰে আৰু কি কৈছিলো মই আৰু কি কৈছিলো পাহিয়ে গলো চাৰিটা ক্যাটেগৰী কৈছিলো না এই চাৰিটা ক্যাটেগৰীৰ ভিতৰত যদি আপুনি এটা হয় বেমাৰী প্ৰেমী স্টুডেন্ট নলি চকীদাৰ এৰে ভিতৰত যদি আপুনি ক্যাটেগৰীত পৰে তেন্তে আপুনি কি নাইট আউল okay moving on to the next question select the word nearest to the meaning of eulogize Maserati eulogy বেলেগ শব্দ হয় eulogize বেলেগ শব্দ হয় yes eulogize আচ্ছা watchman eulogize মানে কি হয় eulogize মানে হয় আপোনাৰ praise applause কৰা applaud কৰা comment কৰা okay so তাক আমি কি বুলি কও eulogize perfect moving on to the next question apple of an eye apple of someone's eye apple of someone's eye বা blue eyed boy এইবিলাক ইডিয়মৰ মিনিং এটাই হয় যদি আপুনি কাৰোবাৰ ফেভাৰিট হয় আপুনি নিজৰ ম্যানেজাৰৰ ফেভাৰিট হয় আপুনি নিজৰ টিচাৰৰ ফেভাৰিট হয় আপুনি নিজৰ প্ৰফেসৰৰ ফেভাৰিট হয় আপুনি নিজৰ ফ্যামিলিৰ মেম্বাৰ্স বিলাকৰ ফেভাৰিট হয় দেন you are a blue eyed boy or you are apple of whoever's eye জনে আপোনাক ভাল পায় তেখেতৰ এপল হয় আপুনি তেখেতৰ চকুৰ আপেল হয় আপুনি so the correct answer is to be someone's favorite or cherished person is the correct answer option B right jane ohomor apple of an eye kon asile Zubinda right recenter kotha pati so one of the treasures again advocate hobdo to kon gita sentence ot correctly use kora hoise eba sentence gita pohilo mo babe kiman din কি মোৰ বাবে কিমান দিন সুৰ পলাইছে আমাৰ ঘৰত আচ্ছা চকীদাৰ নেকি তুমি sentence 1 he has become an advocate now and practices in Mumbai High Court. Nitin constantly advocates the reform of the management system. His advocate of the marketing idea could not make a suitable place for him. What should be the answer? Again doubt to amar thaki gol sentence 3 logot
His advocate of the marketing ideas could not make a suitable place for him. Is this statement correct or not? This statement actually is wrong. His advocate নহয়, his advocacy হ'ব লাগিছিলে ইয়াতে. ADVOCACY. ADVO ADVOCACY. His advocacy of the marketing idea would have been the correct answer. So therefore correct answer is first one. He has become an advocate as a noun ami use kori asu, which is correct. Advocate hoi goise tekhete. Nitin constantly advocates the reform, mane tekhete support kore. Eta advocate meaning ki hobo? Advocates as a verb use kori asu, aru eta advocates meaning ki hoy? Supports, which is a verb. So the correct answer is option A, both 1 and 2. Moving on to the next question. Acha next question ko agote apunak ako janai dio Ahom pulisor notification ulai ahise aru apuni jodi bhabi ase oh 4 mah pisot hobo porikha 5 mah pisot hobo porikha apuni kintu bhul bhabi ase. Most probably Ahom pulisor porikha bahut honkale jane hiyote APSC grade 4 or porikha pati dise noy himan honkale kintu apunar Ahom pulisor porikha pati dibo SI plus constable. So therefore ইটাৰ পৰা প্ৰিপাৰেচন ষ্টাৰ্ট কৰি দিয়ক আৰু প্ৰিপাৰেচন ষ্টাৰ্ট কৰিবলৈ আমি অনলি কম্পিটিশন আপোনাৰ লগত আছো আপুনি কৈ থাকে স্যাৰ অসম পুলিচৰ এসআই ব্যাচ কেতিয়া ষ্টাৰ্ট হ'ব আজি গধুলি 4টাৰ পৰা আপোনাৰ অসম পুলিচৰ ব্যাচ ষ্টাৰ্ট হ'ব যি অকল ষ্টুডেন্ট মোৰ অসম পুলিচ ব্যাচত আছে হিয়তৰ কাৰণে কৈ আছো আজি 4টাত আমি প্ল্যান কৰিম কেনে ধৰণে ষ্ট্ৰেটেজি আপুনি কৰিব লাগিব কোনটো সাবজেক্ট আপোনাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হয় কোনটো প্ৰথমে পঢ়িব লাগিব কোনটো পিছত আৰু গোটে সিলেবাসটো আমি ডিসকাস কৰিম যি অকল ষ্টুডেন্টে ইটালৈকে অসম পুলিচৰ ব্যাচটো লোৱা নাই ইটা আমাৰ এপটো ডাউনলোড কৰক আৰু এপত অসম পুলিচ এসআইৰ যেটো ব্যাচ আছে সেই ব্যাচটো আপুনি এনৰোল কৰক এনৰোলমেন্টত হিয়তে আপোনাক সুধিব যে আমি আপোনাক ডিসকাউন্ট লাগে আৰু ডিসকাউন্টৰ কাৰণে কোডটো কি হৈছে ডিসকাউন্টৰ কাৰণে আপোনাৰ কোডটো হৈছে PT015 PT015 হেতুৰ পৰা আপুনি ডিসকাউন্ট পাই যাব আজিৰ পৰা আপোনাৰ ব্যাচ is starting. Moving on to the next question. I will get an opportunity. I shall attend the conference without fail. Sentence improvement or question hoya to. ঠিক আছে ফাৰিদুল মোৰ নামটো লবা ইনষ্টল কৰা আছে ঠিক আছে ফাৰিদুল ওকে যদি তুমি ফোন কৰি হুদা তেন্তে ফোন কৰি মোৰ নামটো লবা মোস্ট প্ৰবাবলি তেখেতে আৰু বেছি আপোনাক ডিসকাউন্ট দি দিব anyways the correct answer here will be what the correct answer will be option কি হ'ব option C নহয় because conditional statement ত আমি present tense তে ৰাখো যিবিলাক আপোনাৰ conditional statement থাকে নহয় তাতে future tense ত নাথাকে statement কি হ'ব লাগিছিলে it would have been if I get an opportunity I shall attend if I get an opportunity got an opportunity নহয় if I get an opportunity হ'ব লাগিছিলে If I get an opportunity, I shall attend the conference without fail. It will always be in the present tense. No correction নহয়, will নালাগে নহয়, get হ'ব এটা. Option B. No correction কোনে দিলে? বা মই explain কৰা নাই আকৌ D বুলি দিয়ে দিলে, D নহয়. কোনে এটো পুলক 9725.
কি Sean Pullock নেকি anyways the correct answer will be get get hobo lage yes get hobo lage in conditional statement about future the if clause uses simple present tense a bostu to monot rakhibo jibilak apunar conditional statement thake kihor logot conditional statement thake apunar future tense if clause jitu sentence ot apunar if ase hetu present tense ot thakibo future tense ba past tense ot nohoy এই বস্তুটো মনত ৰাখিব লাগিব ঠিক আছে মুভিং অন টু দা নেক্সট কোৱেশ্চন লুজ স্লিপ ওভাৰ সামথিং সো লুজ স্লিপ ওভাৰ সামথিং মানে ইটা গুৱাহাটী হাই কোৰ্ট জে এৰ কাৰণে পৰীক্ষা আহি আছে না সো ইউ আৰ লুজিং স্লিপ ওভাৰ your preparation গুৱাহাটী হাই কোৰ্টৰ এক্সামৰ লৈকে আপোনাৰ কি হৈ আছে worry হৈ আছে আপুনি চিন্তা কৰি আছে কেনে ধৰণে আৰু বেছি ভাল কৰিব পাৰো কেনে ধৰণে মই নিজৰ কম্পিটিশনতকে বেছি ভাল মাৰ্ক score koribo paro so therefore lose sleep over something mane hoy to worry about something bahut beshi worry kora to worry about something a lot yes moving on to the next question select the word nearest to the meaning of elusive elusive or meaning ki hoy Bhagat Singh was elusive to British government elusive mane hoy very hard to catch very hard to find or very hard to catch harmful fatal destructive baffling ki hobo lage elusive yes the correct answer is baffling jitu bostu apuni bisari napaye hetu bostu apuna ki koribo puzzle kori dibo confuse kori dibo so the correct answer is baffling elusive means difficult to find catch or achieve hard to understand or define jitu bostu apuni buji napaye hetuk ami elusive this topic was elusive to me Pallavi ki delete korila message retracted ahise yes the correct answer is option D the railway ministry has requested people 1,000 times not to clog the wash basins dash they keep doing it কোনটো কানেক্টৰ ইউজ কৰিম ইয়াতে আমি সো আমি কানেক্টৰ বিচাৰিব লাগিব কন্ট্ৰাষ্টৰ কাৰণে কিয় কন্ট্ৰাষ্টৰ কাৰণে the railway ministry has requested people 1,000 times not to clog the wash basin to clog কৰিব হাক দিছে কিন্তু they keep doing it হাক দিয়াৰ পিছতে হিয়তে কামটো কৰি আছে মানে কন্ট্ৰাষ্ট এটাত আপোনাক কৈছে যে এই কামটো নকৰিব ষ্টিল আপুনি হেতু কাম কৰি আছে কন্ট্ৰাষ্ট এটা সেট কৰিব লাগিব নাও লাইকৱাইজ হলে এটো কন্ট্ৰাষ্ট সেটিং নহয় কনসিকুয়েন্টলি কন্ট্ৰাষ্ট সেটিং নহয় ফাইনালি কন্ট্ৰাষ্ট সেটিং নহয় কন্ট্ৰাষ্ট সেটিং কি হ'ব কন্ট্ৰাষ্ট সেটিং আপোনাৰ কানেক্টৰ হয় yet কন্ট্ৰাষ্ট সেটিং কানেক্টৰ হয় but however nonetheless nevertheless right এইবিলাক হৈছে কন্ট্ৰাষ্ট সেটিং কানেক্টৰ सर वो मैंने गलत हो गया अच्छा the correct answer here is option B poke the bear last question azir karne last question poke the bear mane ki hobo what do you mean by poke the bear ji okal student ahisa italoke like korna abhijit aji prothom bar dekhi palo apunak moi abhijitor kotha আগৰো লাইভ সেশনত কৈছিলো আজি আকৌ অভিজিতক প্ৰথমবাৰ মই লাইভ সেশনত দেখি পালো অভিজিতে মোৰ জিমানটা ক্লাস আছে না সবুতে আনসাৰ দিয়ে কমেন্ট বক্সত মানে মই আজি লৈকে এনে ধৰণৰ ক্লাস দেখি পোৱা নাই যত কমেন্ট বক্সত অভিজিতৰ আনসাৰ নাই সদায় অভিজিতৰ নিৰন্তৰ মই আনসাৰ দেখি পাওঁ সো মই তেতিয়া ভাবি লং লাইভত তো দেখি পোৱা নাই সো মোস্ট প্ৰবাবলি ৰেকৰ্ডেড চাই আৰু আজি প্ৰথমবাৰ অভিজিতক দেখি পাইছো মানে লাইভত চ্যাটত দেখি পাইছো okay poke the bear mane ki hoy to provoke someone who is likely to react strongly option C is the correct answer option C is the correct answer right C yes C is the correct answer so with this we will be ending today's session আজি session to yate ami samapto koru next ami log korim keta 6 bajat log korim and we'll continue with phrases and idioms okay
Thank you everyone. যিসকল ষ্টুডেণ্টে লাইক কৰা নাই প্লিজ ডু লাইক দ্য সেশন, সাবস্ক্রাইব যদি এতিয়ালৈকে কৰা নাই প্লিজ ডু সাবস্ক্রাইব টু অনলি কম্পিটিশন। কিয়? বিকজ ADR পৰীক্ষাৰ এনাউন্সমেন্ট বহুত সোনকালে হৈ যাব। আজি ৰাতিপুৱাই এপইন্টমেন্ট লেটাৰ দি দিয়া হৈছে ADR 2.0 গ্ৰেড 3 ষ্টুডেন্টস বিলাকক, গ্ৰেড 4 আই থিংক যোৱাকালি দিছিলে, আজি গ্ৰেড 3 দি দিলে আৰু বহুত ডাঙৰ এটা এনাউন্সমেন্টও কৰিছে আমাৰ CM ছাৰে। কি এনাউন্সমেন্ট কৰিছে আজি 5:45 মই আপোনাৰ লগৰ সন্মুখত হে এনাউন্সমেন্টটো লৈ আহিম, প্লেও কৰিম, আপোনাৰ সন্মুখত লৈও আহিম। সো দেয়াৰফৰ এটা ইম্পৰ্টেন্ট পাৰ্ট অফ ইয়োৰ ফিউচাৰ আমি ডিসকাস কৰিবলৈ গৈ আছো 5:45 PM ত, মিস নকৰিব। ঠিক আছে, উইথ দিস উই উইল বি এন্ডিং টুডেজ সেশন। থ্যাংক ইউ এভৰিওয়ান এন্ড উইল মিট এট 5:45 আৰু তাৰ পাছত 6টা ক্লাস।